Koy, yan po yung kunting handa. Yan, may balbakwa, may nila bulalo, may pansit, may lechon, saka may isda. Yan. Yan po. May macaroni salad. Parang ako na yung may birthday. Sali mo ako. Iyon. Labas nila. Labas. Ayan na. Dila na picture na kayo sir. Solo muna, solo. Solo. Ano yan, namamaalam? Gali, tatapusin ko muna to. Sombrero ka, guys. Hoy! Mag-picture na daw tayo. Baka ito na yung huli makita natin. Sige. Hoy, wag. Eh, malilipa kasi.